Уезӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты сараздзысты студентон къордтӕ. 40 адӕймаджы практикӕ ацӕудзысты артаг ӕмӕ энергетикӕйы къабазы куыстуӕтты. Бадзырд бафыстой хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ ахуыргӕнӕндоны ректор Хъамболты Дзамболат. Аккаг уавӕртӕ горӕтгӕрон районы райдыдта фатагрӕй кусджытӕн комплексы арӕзтад. Абон дзы сӕвӕрдтой фыццаг дур. Кӕмӕн ӕмбӕлы ног цӕрӕнуат ӕмӕ дзы цавӕр гӕнӕнтӕ уыдзӕн, чысыл фӕстӕ радзурдзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй нӕм ӕрбацӕуой курдиатджын фӕсивӕд, сывӕллӕттӕ бирӕ чи уарзы. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ахуыргӕнӕндӕттӕм исӕн кампани. Педагогон колледжы ис 295 бюджетон бынаты. Цавӕр гӕнӕнтӕ бацӕттӕ кодтой абитуриенттӕн? Республикӕйы районтӕм ма Дзӕуджыхъӕуы ӕрцыд тыхджын къӕвдатӕ, дымгӕмӕ, ранӕй-рӕтты ихимӕ. Фӕндӕгтӕ фесты доны бын. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй цалдӕр ахуыссыд электрон тых. Поселок Южный та ма дон дӕр нӕ уыд. Автомобилон фӕндаг Дзӕуджыхъӕу-Алагиры дымгӕ афӕлдӕхта бӕлӕстӕ. Ӕппӕт коммуналон службӕтӕ дӕр раивтой тыхджындӕргонд куысты фӕткмӕ. Тӕрккъӕвдайы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц дарддӕр дӕр. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзӕр боныхъӕд республикӕйы ахӕсдзӕн дыууын дыккӕгӕм июны онг. Ӕндӕр темӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй сӕ ӕфтиӕгтӕ фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕрӕй чысылдӕр кӕмӕн сты, уыдоны нымӕц ӕрхауд 11 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 60 хай проценты. Фӕстаг 10 азмӕ уый у ӕппӕты къаддӕр бӕрӕггӕнӕн республикӕйы. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг ӕрхаста бӕрӕггӕнӕнтӕ 2017 азы 14 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 14 хай проценты, 2030 азмӕ та хъуамӕ дыууӕ хатты фӕкъаддӕр уа. Ахӕм хатдзӕгтӕ къухы бафтыдысты федералон хъӕппӕристы руаджы. Хорзырдӕм ыл сахадыдта сывӕллон райгуырды фӕдыл иухаттон фиддон. Фаронӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ бафыстой фараст ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕ дӕсӕм хай миллиард сомӕн. Цӕгат Ирыстоны туристон-рекреацион комплекс паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕнынӕн фарон бюджетӕй рахай кодтой 323 милуан сомӕй фылдӕр. Дзырдӕн, ӕндӕр аз уыцы нысӕнттӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ снысан кодтой, уыдон уыдысты дыууӕ хатты фылдӕр. Уый тыххӕй парламенты ӕмбырды рӕстӕг загъта контролон-хыгъдон палаты аудитор Созӕты Алан. В 2023 году зарегистрировано 29 заявок на получение поддержки на создание модульных некапитальных средств размещения. В Министерство экономического развития Российской Федерации были направлены все поступившие в комитет 29 инвестиционных проектов. Из прошедших конкурс на отбор 16 инвестиционных проектов по 14 проектам финансирование осуществлялось в 2023 году, по двум в 2024. Дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг цӕттӕ кӕныны программӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты кэшбэкы фиддонтӕ сног кӕнын. Ӕмбырды рӕстӕгмӕ ӕркастысты Архангельскы областы депутатты ӕмбырды курдиатмӕ экономикон рӕзты министр Максим Решетниковмӕ. Программӕ бӕстӕйы ӕххӕстгонд цыд 2021 фыццӕгӕм азӕй 2022 азы онг. Уыцы рӕстӕгмӕ компенсацийӕ спайда кодтой милуан сывӕллонджын бинонтӕй фылдӕр. С 2023 года в федеральном бюджете не предусмотрены средства на частичную компенсацию затрат семей на детский отдых. И не все родители могут отправить детей в оздоровительные лагеря из-за высокой стоимости путевок. Учитывая серьезную финансовую нагрузку, которая ложится на семьи, депутаты Архангельского областного собрания депутатов предложили возобновить выплаты по программе детского кэшбэка. Это позволит большему числу детей отдохнуть и провести лето с пользой. Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕркаст республикӕйы бюджеты проектмӕ 2025 ӕмӕ 2026 2027 азтӕн. Бюджетон проекты къамисы фыццаг ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Финансты министрад хицауады уӕнгты размӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны ӕнӕмӕнг фӕдзӕхстады территориалон фонды ӕмӕ республикӕйы бюджеты проекттӕн цы хъӕугӕ документтӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, республикӕйы сӕйраг финансон документыл куыст афойнадыл райдайын ахсджиаг хъуыддаг кӕй у. Профилон министрадӕн бабар кодта нысангонд ӕмгъуыд куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ цӕст дарын. Уымӕн ӕмӕ цӕрджыты царды уавӕртӕ фыццаджыдӕр аразгӕ сты бюджетон фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕуынц, уымӕй. Хицауады сӕрдар ма ргом аздӕхта социалон хӕстӕ ӕххӕст кӕныны фыццаградон фӕткмӕ. Финансты министры фыццаг хӕдивӕг Оксана Карова радзырдта, сӕйраг хӕрдзтӕ кӕй сты бюджетон къабазы кусджыты мызд, ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фонды фиддонтӕ, цӕрджыты хицӕн къордтӕн уыдоны хсӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ, афтӕмӕй. Уый ма скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты, стӕй культурӕйы къабазы кусӕндӕтты ахуырадон процессӕн фӕрӕзтӕ. Ӕнӕмӕнг у Уӕрӕсейы президенты сӕйраг уынаффӕтӕ ӕххӕст кӕнынӕн фӕрӕзтӕй раст спайда кӕнын. Обеспечить и контроль за исполнением указанного графика органам власти и органам местного самоуправления нашей республики. При необходимости также оказывать содействие Министерству финансов всем, кто в этом нуждается, методическую помощь. Обеспечить достижение сбалансированности при разработке проекта бюджета нашей республики. Органам власти республики с учетом рекомендаций Министерства финансов провести полную инвентаризацию расходных обязательств. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты сараздзысты студентон къордтӕ. Бадзырд бафыстой хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ ахуыргӕнӕндоны ректор Хъамболты Дзамболат. 40 адӕймаджы практикӕ ацӕудзысты артаг ӕмӕ энергетикӕйы къабазы куыстуӕтты. Премьерӕн ма ахуыргӕнӕндоны сарӕзтой экскурси. Райдыдтой музейы. Ӕмбырдгонд дзы ис институты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй ӕрмӕг йӕ равзӕрдӕй нырмӕ, уникалон экспонаттӕ ӕмӕ хуызистытӕ. Дзанайты Барис ма федта лабораторийы куыст дӕр. Иртасынц дзы бетон, фӕнд ма кӕнынц сӕхи ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм буаргъӕд саразын дӕр. Премьерӕн ма уыд студенттимӕ фембӕлд. Ӕргомӕй ӕрныхас кодта фӕсивӕдимӕ. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн цымыдисаг уыд хӕххон металлургийы къабазы райрӕзты гӕнӕнтӕ ӕмӕ куысты бынӕтты тыххӕй базонын. Радзырдтой, куыд уынынц къабазы рацарӕзт, уый дӕр. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт кӕддӕриддӕр кадджын кӕй уыд дӕсны специалисттӕй. Ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ сты егъау ӕмӕ раззагдӕр куыстуӕтты специалисттӕ. Создание рабочих мест – это одно из приоритетных задач правительства республики. Конечно, мы делаем для этого все. Ну и самое главное, что на территории субъекта также нужны профессионалы. Поэтому хотелось бы, чтобы наши студенты, выходцы нашей республики получали дополнительное образование, ну и, конечно, работали на территории нашего субъекта на благо республики. Цӕгат Ирыстоны ӕйчыты аргъ ӕрхауд. Ӕрмӕст къуыримӕ фӕасламдӕр сты авд сомы бӕрц. Хъӕууон хӕдзарады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн дӕсайчы рӕстӕмбис аргъ у 63 сомы. Дзӕуджыхъӕуы егъаудӕр базарадон бынӕттӕй иуы нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй ӕйчытӕ фӕзынаргъ сты фарон декабры мӕй. Уӕд сӕ аргъ уыд 170 сомӕй фылдӕр. Фондз сомы бӕрц фӕкъаддӕр сты ӕндӕр регионтӕй цы халсартӕ ласынц, уыдон дӕр. Зӕгъӕм, картофы кило ис балхӕнӕн 35 сомӕй, къабуска 32 сомӕй, уырыдзы ӕмӕ цӕхӕра фӕндзай. Карчы дзидза кӕны 190 сомӕй 200 сомы онг. Ивддзинӕдтӕ бамбӕрстой цӕрджытӕ дӕр. Уыдысты бирӕ зынаргъдӕр, тӕккӕ сты бирӕ асламдӕр. Кӕд сӕ дӕ соммӕ хӕццӕ кӕной, уӕд хорз, ну, зына-нӕзына фӕкъаддӕр вӕййынц. Алания энергосеть ӕмӕ артаг энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министрадӕн тысджынӕй архайынц электрон исбонад иу куыстуаты бӕрны бакӕныныл. Сӕйраг нысан хызӕгты хӕдзарады территориалон куыстуаты ном райсын. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы афӕдзы кӕронмӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмбӕлгӕ трансформаторон хъомыс. Ахӕм хӕс куыстуаты размӕ сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны разамынд. Республикӕйы энергетикон объекттӕ специалисттӕ райсдзысты сӕ хыгъдмӕ, раиртасдзысты куысты лыстӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ банывыл кӕндзысты кусӕнгӕрзты уавӕр. Афтӕмӕй техникӕ уыдзӕн фидардӕр ӕмӕ хӕрзхъӕддӕр. Взаимодействие между арендаторами тоже у нас оно идет. Вот. Единственное, вопрос переходной. Насколько быстро, насколько качественно это все будет. Для того, чтобы это все произошло быстро и качественно, мы организовали работу в предприятии с техническим блоком, со службой тарифов республики мы тоже работаем в тандеме. Электросетевое имущество социально значимого для республики объекта является непрофильным активом, содержание которого требуется расходов. Его передача в ГУП «Аланию-Энергосеть» как профильному предприятию позволит руководству больницы значительно сократить издержки на содержание этих объектов. Это исключит затраты на оплату технологических потерь при передаче электроэнергии, эксплуатацию оборудования, а также аварийно-восстановительных работ. Лӕвар ахуырад ацӕуд ӕмӕ 500 000 сомы бӕрц грант райсын. Ахӕм фадат центр «Мой бизнес» ис амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Ӕххуыс райсын сӕ бон у сӕрмагонд реестры цы куыстуӕттӕ ис ӕмӕ социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыдон, стӕй 25 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм бизнесментӕн. Тренинг ахӕсдзӕн ӕртӕ боны разамынды институты. Архайджытӕн сӕ бон уыдзӕн рацаразын сӕ бизнес-хъуыдытӕ, базонын ӕмӕ бамбарын проект ӕххӕст кӕныны сӕйраг къӕпхӕнтӕ, финансон ӕххуыс райсын, сӕйрагдӕр та амалхъомады сусӕгдзинӕдтӕ базонын. За эти 3 дня мы пройдем, как работать с персоналом, как собрать команду, поймем вообще, какие люди бывают с точки зрения типологии поведения людей диск, и разберемся, конечно же, как создать свой бизнес, то есть именно технологии предпринимательства. Ну и самое главное, что ребята выйдут с заполненной заявкой на грант, то есть получат полностью знания и компетенции по созданию своего бизнеса и по подаче заявки на грант. Мӕздӕджы мартъийы мӕйы мемориалон фӕзуат райдыдта рацарӕзт. Уӕдӕй нырмӕ бирӕ бантыст саразын. Ӕвӕрынц брусчаткӕ, бордюртӕ, бындуронӕй баивтой рухсгӕнӕнтӕ, сӕвӕрдтой бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕ. Объекты кусынц 10 адӕймаджы. Тӕвд боныхъӕды аххосӕй райдайынц рагацау архайын. Райсомы 6 сахатӕй сихоры онг. Дарддӕр та ногӕй объектмӕ рацӕуынц изӕрӕй. Пъланмӕ гӕсгӕ фӕлладуадзӕн бынаты ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ сӕххӕст кӕной 15 сентябры онг. Фӕлӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдӕй раздӕр. Мы решили отойти от привычных светильников, то есть уже применены торшерные светильники, лавочки, урны тоже мы новые, новая форма лавочек, урн будет в этом сквере. Поэтому этот сквер будет отличаться от других скверов новой концепцией. Горӕтгӕрон районы райдыдта Фатагры кусджытӕн цӕрӕн комплексы арӕзтад. Абон дзы сӕвӕрдтой фыццаг дур. Кадджын мадзалы бацархайдта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан. Хъӕууон территориты комплексон райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ ног хӕдзӕрттӕй дӕгъӕлтӕ райсдзысты 32 хуыздӕр кусӕджы. Коттеджтӕ дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн. Ӕхцайы фӕрӕзты ӕмбис рахай кодта паддзахад, иннӕ хӕрдзты йӕхимӕ райста куыстуат. Къусраты Алан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй проект республикӕйы фыццаг аз не ххӕст кӕнынц. Программе в республике были построены семь домов в Кировском районе. СПК «Дегуста» выступила инициатором и софинансирование обеспечила. Здесь, в пригородном районе, в Верхней Нижней Санибе и Гизеле 3 года тому назад было построено 21 дом. В текущем году в Моздокском районе тоже начато строительство еще пяти домов, тоже в рамках этой программы. Хочу поблагодарить руководство пригородного района за предоставленный участок для строительства с очень удобным расположением. Здесь сразу выезд на трассу Гизельскую и недалеко от нашей базы в Гизеле. Я надеюсь, что в этом будущем коттеджном поселке вырастет не одно поколение баварцев. Хорз ахуыргӕнӕг суӕвын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Хъӕуы сывӕллӕтты миддуне ӕмбарын, семӕ ӕнцонӕй ныхас кӕнын зонын. Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы райдыдта кусын исӕн къамис. Ӕхсызгонӕй дзы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц абитуриенттӕм. Ныридӕгӕн колледж архайы сӕрмагонд системӕ. Куыстдӕтджытӕн фадат ис ахуыры процессмӕ кӕсын, сӕхицӕн фидӕны кусӕджы равзарын. Бӕлвырддӕр ногдзинады тыххӕй Гугкаты Иринӕ радзурдзӕн. Скъолайы агъоммӕ ахуырады мадзӕлттӕ аразынц ног хуызы. Студенттӕ практикӕйы уӕвгӕйӕ саразынц ахуырадон программӕтӕ сывӕллӕттӕн, равзарынц, зонындзинӕдтӕ чи парахат кӕны, ахӕм хъӕзтытӕ ӕмӕ сбӕрӕг кӕнынц, сабитыл куыд ахадынц, уый. Ӕппӕт куыстмӕ дӕр цӕст дарынц дӕсны ахуыргӕнджытӕ, сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕнынц сӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц абитуриенттӕм. Какое образование здесь дают? Хорз ахуырад дзы дӕттынц, сывӕллӕттӕм дзы хорз цӕстӕй кӕсынц. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕ сывӕллонӕй рауайа дӕсны специалист. Я очень люблю детей, я вижу. Тынг уарзын сывӕллӕтты, мӕхи уынын ацы дӕсныйады. Мӕ ахуыргӕнӕгмӕ кӕсгӕ равзӕрстон ацы професси. Уый кусы иуӕндӕсӕм скъолайы, фӕнды мӕ уый хуызӕн суӕвын. Ахуыртӕ дзы ис дыууӕ здӕхтмӕ гӕсгӕ скъолайы агъоммӕ ахуырад ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуырад. Исӕн компани райдыдта федералон проект «Специалитет»-ы фӕлгӕты. Программӕйы руаджы студенттӕн фадат ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл специалисттӕ суӕвынӕн регионы раззагдӕр куыстуӕтты. Архайынц дзы бӕстӕ 79 субъекты, се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Буквально строится индивидуальный план подготовки. Ам арӕзт ӕрцӕуы специалисттӕ цӕттӕ кӕнынӕн индивидуалон пълан, бафыссӕм бадзырдтӕ ӕмӕ цыппӕрӕм курсмӕ студентӕн вӕййы куысты бынат хорз мыздимӕ. Зонӕм ӕй, нӕ хицауад, стӕй ахуырады министрад аразы алывӕрсыг мадзӕлттӕ ӕрыгон специалисттӕн ӕххуысӕн. Мах дӕр аразӕм алцыдӕр, цӕмӕй дӕсныйады кад бӕрзонддӕр кӕна. Фидӕны куыстдӕтджытӕ дӕр активонӕй архайынц ахуырадон процессы, ӕмбӕлынц студенттимӕ, бынӕтты аразынц практикон ахуыртӕ фыццӕгӕм курсонтӕй райдайынц цӕттӕ кӕнын сӕ домӕнтӕм гӕсгӕ хъӕугӕ кусджыты. Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы байгом и исӕн къамис, байтыдтам нӕ куыст. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй нӕм ӕрбацӕуой курдиатджын фӕсивӕд, сывӕллӕттӕ бирӕ чи уарзы. Кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнджытӕн нӕм ис 100 бынаты, бюджетон бынӕттӕ. Скъола рӕвдауӕндӕттӕн уыдонӕн дӕр нӕм ис 100 бынаты. Ацы аз нӕ бюджетон набор у тынг егъау. Педагогон колледжы ис 295 бюджетон бынаты, уыдонӕй 200 сты профессионалитет, зӕгъгӕ, здӕхтмӕ гӕсгӕ. Исӕн компани ахӕсдзӕн 15 августмӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци дӕр базонӕн ис ахуыргӕнӕндоны сӕрмагонд сайты кӕнӕ колледжмӕ бацӕугӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы Карл Марксы уынджы 36-ӕм хӕдзары. Гукаты Иринӕ, Томайты Алана, Дудайты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.